con Gabo Ares, bienvenido. Buenos días, familia. Primera vez en la tele. Muchas gracias. Mamá, estoy en la tele. De las redes a la tele. Por primera vez. Bueno, les cuento lo que vamos a hacer. Dale, contame. Vamos a hacer hamburguesas y un postre con solamente una lata de garbanzos. Una receta bien a mi estilo. Vamos a aprovechar todo. El agua de los garbanzos, el aquafaba, que vamos a hacer un merengue. Y vamos a hacer con los garbanzos unas hamburguesitas veganas, muy ricas, muy especiadas. Qué bueno eso. Vos sabés que yo había visto que se utilizaba como sustituto de las claras de huevo. Pero bueno, después lo vamos a probar a ver cómo queda. ¿Pero el sabor es el mismo? El sabor es prácticamente el mismo, no te das cuenta. Como todos los merengues, lleva mucho azúcar. ¿Y por qué queda como un merengue? Es por el tipo de proteína que hace la emulsión. Ah, mira. Muy similar a la de la clara de huevo. Pero solamente con eso, y azúcar. Azúcar y aquafaba, nada más. Bien. ¿Cómo te metiste en el tema de la cocina y las redes? Mira, yo tengo un emprendimiento hace muchos años con mi compañera, con mi familia. Y en ese emprendimiento, intentando promocionar lo que vendíamos y todo, empezamos también a subir recetas. En un momento me di cuenta que me encantaba eso, esa parte, subir recetas. Y bueno, me animé a soñar, a que podía subir recetas y la gente engancharse a verlas. Y bueno, nada, me encanta, eso es algo que ahora lo estoy haciendo ya hace 3 años, que vamos con esto. Qué bueno. Y nada, muy contento. Un libro. Un libro. Un libro en este momento. ¿Ya escribiste el libro? ¿Plantaste el árbol? Planté el árbol y tengo el un hijo. Ya está, hiciste todo. Ahora te toca hacer las hamburguesas de garbanzos acá en la mañana en casa y ahora en la televisión. Me imagino que ahí está la familia atenta. Está todo, claro, por eso le salió a mi vieja. Atenta. Bueno, paso a paso, contanos. Bueno, paso a paso. Lo primero que vamos a hacer, obviamente, es currir los garbanzos. Guardando el agua, guardando el agua, obviamente. Así que lo primero que vamos a hacer es poner a batir el merengue, que es lo que más va a demorar. Ajá. Opa, se me fue un par ahí. Acá, vamos a sacarlo. Qué bárbaro. Además esto es cocina sin desperdicio, ¿verdad? Es cocina sin desperdicio. Queda riquísimo y bueno, si nunca nadie lo probó a hacer, pruébenlo porque queda increíble. Y viste que o sea, a mí me da cosa, ¿no? Digo, ¿cómo voy a lograr un merengue desde acá? Es como que no me entraba en la cabeza. Básicamente son partes iguales. Estos son unos 150 gramos de aquafaba o mililitros y le vamos a poner 150 gramos de azúcar y lo vamos a mandar a una batidora. Mirá vos, pero yo realmente no estoy viendo nada. Queda como merengue. Ahora en un ratito lo vemos. Es fácil, crudo. O sea, todo no es que vos tenés que hacer, viste, como que cuando tenés que hacer el merengue cocido. No hay que cocinarlo, no es peligroso. Sí, totalmente, totalmente. Ese es otro punto que tiene a favor. Bueno, ahora con los garbanzos. Vamos a hacer unas hamburguesas. Unas hamburguesas que en esta ocasión lo voy a hacer veganas, pero si le quieren le pueden poner huevos. Eso va a criterio de cada uno. Lo que vamos a hacer con esto es pisarla. ¿No se lavan antes los garbanzos? No, no es necesario. Bien. No, porque viste que hay cada maestro con su librito. No, uno que dice que hay que lavarlo, yo no lo lavo. Incluso muchas veces le pongo un poquito, ahora lo usamos el agua, pero le pongo mismo. Porque te ablanda un poco y ya viene con sabor también, tiene el mismo sabor del garbanzo. Exactamente. Bueno, lo importante acá, como cualquier hamburguesita o milanesita vegana, es el sabor. Claro. Para el sabor lo que vamos a hacer es un sofrito. Ayúdame acá con la cocina. Sí. Acá, ¿no? Tenés que apretar primero que es este. Ahí. Acá. Y acá le doy potencia, ¿no? Y ahí le das potencia. Bueno, vamos a hacer un sofrito bien rico. Le doy levantalo. Así te calienta más rápido, después lo bajo. Bien, vamos a hacer un sofrito clásico. Ahí ustedes le pueden poner lo que les parezca, lo que tengan, básicamente. Voy a hacer uno clásico que va a tener morroncito, que va a tener zanahoria rallada y cebolla. Y vamos a jugar acá un montón con los condimentos. Acá está bueno porque es tan neutro el garbanzo que le podés mandar es re importante. Si le haces solo de garbanzo va a quedar sin gracia. No tiene gracia. Es re importante. Bueno, esto, ahí está. Ahí está prendido. Vamos a esperar que quede esto un poquito pochadito y le vamos a agregar unos condimentos. Que yo se los voy a agregar ahora. Lo ideal es que dejen que un poquito la cebollita vaya pochando. Le voy a agregar adobo. Le voy a agregar pimentón. Y a mí me encanta, yo sé que hay gente que no le gusta nada, es el comino. Ay, me encanta el comino. Petru no va a poder comer queda fuera porque Petru. Tiene comino. Comino, sí. ¿no?
No, no importa, y No, bueno. pero espinaco con vas el a ver garbanzo que queda rico. queda perfecto, queda perfecto. Va bien, porque en realidad es bien comida como hindú, ¿no? Esa onda como así, árabe, sí, Medio Oriente, ahí, una nota ahí. Bueno, los garbancitos, esto va a ir en gustos. A mí me gusta que queden bastante molidos. Está bueno también que quede algo de textura, ¿no? Yo no recomiendo hacerlo, por ejemplo, en mini pimer o algo de eso, ¿no? Porque queda como muy pasta, sí. ¿viste? Entonces esto acá precisamos cierta No textura. se sostiene tanto, ¿no? Cuando lo procesás, digamos. Exactamente. Bueno, yo esto lo traje todo armado para adelantar, ¿no? Pero básicamente a esto le vamos a poner el purecito de garbanzo, este que tenemos acá, le vamos a poner este sofrito bien especiado y le vamos a poner harina de avena. Esto, para hacérsela en casa, es avena instantánea, simplemente licuadora, procesadora, lo que tengas, o si no la compras hecha harina. Entonces, esto va a hacer que cuando la dejes descansar un ratito esta mezcla vaya a quedar con más cuerpo, que ahora se las voy a mostrar. Esta mezcla ya tiene todo esto. Esta mezcla ya tiene todo eso. Tiene el sofrito, tiene el purecito de garbanzo, tiene curry y tiene la avena. Entonces, acá lo que van a hacer... Yo los voy a hacer tipo milanesa. Me gusta mucho más que queden como crocantes, ¿viste? Que no queden tan tipo hamburguesa, sino más bien milanesa. Entonces, lo que voy a hacer acá es... Que también es viable hacerlo. O sea, si vos lo haces así, lo dejas así, ya es la hamburguesa. Total. Acá agarras bollito. Ya, mirá cómo toma forma enseguidita. Ah, está bolita. bárbaro. Esto es por la avena. Perdón, la avena, bueno, ya la eché. La harina. La harina de avena. Así que esto tiene el sofrito, los garbanzos y tiene la avena, que es lo que le va a dar. Porque la harina de avena lo que hace es secar también, ¿no? Un poquito. Exactamente. Y le da, por mismo el gluten, no, el almidón le va a dar eso más pegajosito. Entonces acá vamos formando las hamburguesitas, las pasamos un poquitito por acá. Y para que voy a prender ya la hornalla, así ya las vamos haciendo. Bien. Esta sería aquella. Esto es como, es tecnología de punta, Tecnología de punta, en casa es gas y bueno. Hay que aprender de todo. Ahí le vamos dando. Todo. Vamos a poner en el sartén entonces un poquito de aceite. Esto lo pueden hacer al horno poniéndole un chorrito generoso a cada hamburguesita. O lo pueden... gusto de consumidor y velocidad también, ¿no? Igual yo creo que en el sartén es mucho más rápido. Sí, yo la verdad que y no tenés mucho para cocinar en realidad. Igual esta receta recomiendo hacerla doble, porque salen 3 hamburguesas. Con una lata de garbanzo van a salir 3. Ajá. Entonces yo recomiendo ya hacer 2 latas, pasás el trabajo una vez, te la podés fritar. Claro, congelar y siempre tener hamburguesas de estas en el freezer. Es una buena salida. Y ahora lo que vamos a hacer es un huevo vegano, algo similar a un huevo. Entonces así podemos empanizar. Ajá. Para eso vamos a tener por acá unas más o menos 2 o 3 cucharadas de harina de garbanzo que le vamos a agregar agua. Vamos a agregar agua ahí como quien bate una cocoa. Mirá vos. Sí. Bueno, harina y agua, así se hace el fainá. Exactamente, es como un fainacito, pero le vamos a buscar una textura similar a la del huevo, cosa que a mí me permita pasar este medallón por acá. ¿Tú sabes que el fainá sí a mí me encanta? No el de bolsa, sino solamente agua y... el agua, y ¿sabés? Te paso un secreto para eso, ponele huevo. ¿Huevo? Sí, sé que ya no es apto para la gente que es vegana, pero no sabes cómo queda y cómo cambia la diferencia. ¿Verá? Y sobre todo, viste que el fainá le pasa que al otro día ya queda como más reseco, como que pierde la onda. Bueno, con el huevo no pasa eso, queda como jugosito. Mirá qué buena esa. Es tremenda data, tremenda data. Porque el fainá se hace con la harina de garbanzos, agua, y aceite. Sí, mira, Pero y se deja un ratito reposar. Se deja. Idealmente se deja. Si estás apurado lo podés mandar así como está, pero hay un cambio ahí en la textura que es bastante importante. Básicamente son... Le voy a poner un huevo. ¿Y le voy a poner un huevo? Ponele 1 o 2. 1 o 2. Sí, a una bandeja, sí, le pones 1 o 2. Bueno, acá tenemos entonces como una especie de huevo vegano. O sea, lo que va a sustituir es el huevo para hacer una milanesa. Para que pegue el rebozado. Exactamente. Entonces, vamos. Avísame si esto se quema porque estoy concentrado. Bueno, yo te ¿Me lo revolvés? Sí, obvio. Entonces acá lo que vamos a hacer... Soy tu pinche. Gracias, gracias porque primera experiencia me sirve mucho en ayuda. Bueno, vamos a pasar entonces el medallón por esta mezcla y volver a pasar
por esta mezcla de pan rallado. Acá les cuento lo que tengo. Para darle una onda a esta mezcla de pan rallado, yo le puse un poco de avena, le puse unas semillitas de lino, unas de sésamo, unas de girasol. Y la realidad es que quedan mucho más facheras, más ricas, más crocantitas a la hora de después comer, ¿viste? Claro. Bueno, y acá esto ya es el resultado. Como ven, es un toque, ¿vieron? En un toque. Esto lo pueden frizar, esto lo pueden tener para... En un momento necesitas resolver una comida, la tenés te saca frizada. de un apuro. Incluso Total. te la haces. Me ha pasado, yo qué sé, mi hijo entra a la escuela al mediodía, de decir, bueno, por X razón no tenemos la comida resuelta, abrimos lata de garbanzo y ya tenemos la comida resuelta. Es un toque. Bueno, esta es la hamburguesita ahí, no sé si la queremos mostrar. El garbanzo siempre salva. Salva, ¿no? Yo acá traje Bueno, yo también ayer no tenía nada, tenía muy pocas verduras y dije, hago una cazuelita de garbanzos y metí los... Y siempre lo que tener tenés garbanzos y ya es fue. buenísimo. Esto ya está, ¿no? Ahí. ¿Están dando? Sí, está. ¿Sí? Sí, sí, sí. No, ¿eh? Bueno. Lo sacamos, lo ponemos acá. ¿Está? Ya está caliente. Bueno, acá lo que vamos a hacer básicamente es marcar dorarla, porque esto ya está todo cocido, acá no hay nada que sea peligroso, consumir así como está. Así que lo que vamos a hacer acá es una doradita de un lado y del otro. Como les dije, gente, también lo pueden hacer al horno. Le ponen un chorrito por arriba, acá la hamburguesita. La air y ahí fryer, que es mi mejor amiga del momento. Sí, ¿no? Sí. Cómo salva el air fryer. Bueno, y acá ya les voy a mostrar el merengue. A ver. No, eso me tiene intrigada, pero 100%. Voy a lavar las manos. Para este merengue, ¿te lo pones arriba de la cabeza y no se cae? Bueno, no sé en este tiempo. Lo ideal es batirlo 15 minutos, ¿viste? Claro. En este tiempo yo lo que le voy a mostrar es que ya se va formando. Pero no haríamos esa prueba. Haríamos esa Vamos prueba, a no no hacer es esa prueba y necesario. menos Si no en ves primera cuatro, nos va a experiencia en matar. tele. No. Olvídate. Bueno, acá esto calculo que se levanta de acá. Yo te cuido acá las hamburguesas. Bueno, gracias. Mientras que vos haces el merengue, estamos acá calentando un poquito. A mí me gusta estar cerca de la cocina. Acá. Es un lugar de paz para mí la cocina. Sí, ¿no? Para todos, yo creo, ¿eh? ¿Viste Para que todos. tiene Hay que eso, encontrar no? eso, hay que encontrar. Es como que lo disfruto mucho. Me gusta. Bueno, acá no sé si tienen una camarita ahí para ponchar. ¿Cómo va quedando? Mirá el Les falta merengue. cuerpo, ¿eh? Les falta cuerpo. No sé si preferís que lo dejemos un ratito más. Déjalo un ratito Lo dejo más, un ratito sí. más, ¿no? Sí, Porque me gustaría manguear y mostrarle cómo hice después para hacer la pavlova, ¿viste? Vamos a... La pavlova, para los que no saben, es... A ver si esto anda, che. Hay que trancarlo bien. Vos andá, vení acá a explicarle a la gente, yo te pongo ahí el... ¿Vos me ayudás con esto? Sí, re. No la conozco. La pavlova básicamente es un casquete de merengue seco. Este merengue se puede usar para hacer simplemente una decoración de una torta o un postre en copas, pero también se puede usar para hacer un merengue seco, que es esto que ven acá. Yo lo que hice fue ponerlo en una manga, lo puse en una bandejita con papel, es importante que tenga algo antiadherente, y lo mandé al horno. El horno fundamental, tiene que ser un horno muy bajito y mucho tiempo, así que son unas más o menos 2 horitas de un horno a 90, 100 grados. Vas a conseguir que el merengue, que a mí se me pasó en realidad en casa, ¿viste? Está medio doradito, puede quedar más blanquito como este, y es un merengue seco por completo. Impresionante. ¿Arrancamos con el postre? Dale. ¿Te parece? Armate el postre mientras Yo que tenemos ahora el cuando merengue. tenga ese merengue así bien Después consistente, armamos les todo. muestro. Ahí está. Pero arrancamos con el postre. Una vez que vamos a tener este postrecito, este casquete, lo vamos a rellenar con lo que más te guste. A mí personalmente me gusta una crema de queso. Tipo de cheesecake. Exacto. Puede ser una pastelera, perfectamente. Puede ser una pastelera vegana Qué rico. si el momento es hacer algo. De limón, una cremita de limón. Esto tiene queso crema, tiene limón y tiene ralladura de limón, un toque de vainilla y Ojo azúcar con un poquito impalpable. de dulce de leche, ¿no? Y una ralladura de chocolate arriba. Es un postre súper rico. Y esto lo importante es que también lo tenés guardado. Y si aprovechaste el agua de los garbanzos, esto lo tenés guardado y tenés un postre en cualquier momento. Le pones la crema de crez, un poquito de fruta y ya es. Excelente, excelente. Así que vamos a armar las pavlovas con esta cremita de queso. Bien generositas. Y acá vamos a decorar con una salsita de frutos rojos para darle facha. Eso está al máximo, vamos a ponerlo al máximo porque si no ni pasado mañana. Ahí está. Gracias. Hablamos un poquito más alto.
Ah, porque jode el sonido. No, no pasa nada, no se escucha. Bueno, Entre acá- nosotros, digo acá. Ah. Bueno, y mirá cómo va quedando esto. ¡Qué rico eso! Crocantito. Nos viene bárbaro de postre después Viene, de lo ¿no? que venimos comiendo durante toda Y bueno, la y acá le mañana. metemos facha con unas frutas, ¿viste? Me Tenemos unas encanta. frutitas frescas. Vamos a ponerle unos arándanos. ¿Quién te iba a Rico decir que ibas esto. a lograr este postre, no? Aprovechando el agua del garbanzo, que No, a mí me calculo que intriga, todos en nuestras digo, casas lo tirábamos, más allá ¿no? de que confío en tu palabra, me intriga el sabor, obviamente, porque Bueno, lo vas a deja probar. de ser agua de garbanzo. O sea, es como, viste, me pongo a pensar y digo, claro, algún gusto a garbanzo le puedo encontrar también. No. Con el tiempo de batido se pierde esos aromas, ¿viste? Le dejamos para darle qué facha. linda. Le dejamos la cosita para darle facha. Ay, Y a esta se la sacamos. ¿eh? El olor al Al comino. comino. Y bueno, Estoy descomponiendo a Petru. pobre Petru. Pobre Petru. No fue tu día hoy, Petruli, ¿eh? Bueno, acá Pero no tenemos un sabes qué postrecito que rico. mira lo que es. ¿Vas a probar, Petru? ¿Vas a probar con comino igual? Me encanta. Voy a limpiar acá si te doy vuelta las cosas. Bueno, y seguimos con... Vamos picando de lado a lado. Seguimos con los salados ahora. El postre Ahí ya va, lo tenemos. ya lo Tranqui, tenemos. ¿no? Para el dulcero, tranqui. Che, miren la pinta que tiene esto. Lo voy a poner acá delante del... Ahí está, del libro, para que quede lindo. Vamos a darle un poquito más de... ¿Se le podrá dar un poquito más de...? Tenemos que Ahí se esperar empezó a un dorar. poquitito. A ver. Ese No, está en 8. es... ¡Ay! Me perdí. No, esta se supone que está... Ah, mira, está prendida. ¿Cuál? Ya estamos haciendo cualquiera. Ya estamos haciendo cualquiera. No, Mucha está prendida, tecnología. está prendida, está Superó... prendida. Pasa que demora en Esta está calentar por la prendida, sartén. prendiste la otra. Ah, están las dos prendidas. Da, Bien, vamos perdón. a hacer una pausa y terminamos la receta en el próximo bloque, ¿te parece? Perfecto, me parece. Así terminamos impecable. acá de batir ese huevo, símil huevo que estamos Ahora haciendo. les muestro cómo Ya queda, venimos. que en minutitos ya está pronto. Ya venimos. Bueno, estamos en la cocina, Qué miren. momento, Iba a regalar esto, pero bueno, me parece que me lo voy a quedar yo. Están casi para dar vuelta y Miren lo la que se prueba, te ve. no, La Ay, prueba ay, es- ay, está. Banca, Toma, Petu, Banco, te lo banco. regalo. Ay, eso me... El catador de merengue. de Es merengue. fantástico. No voy a comer mucho, voy a Un comer poquito, probá, porque es de agua de garbanzos. O sea, Es re volvamos sanito. al principio. Con una lata de garbanzos hizo las hamburguesas, hizo 3 hamburguesas Y el postre. Este merengue espectacular con esa cremosidad para hacer estas pavlovas que quedaron Y impresionantes. te digo una cosa, esto A ver. mismo solamente poniéndolo en una copa con frutas, Ay, con sí, alguna a mí me gusta salsita. así, prefiero así el merengue. Ya es el En copa postre. con Me encanta, sí, fruta. me encanta. Porque me bueno, encanta Tanto mucho más. económico, entonces. Y Muy imagínate, económico. de una lata de garbanzos salieron 3 hamburguesas. 3. Y esto acá, mira, para hacer pavlovas salen como 10 de Mirá. estas pavlovas. Pero si no, bueno, puedes hacer unas copas, quizás te salgan como 6. Gabo, ¿me haces una copa de frutas y merengue? ¿Tenés ahí Después? una copita? Conseguime una copa. Mirá. Bueno, esto lo vamos a poner en manga. Esto es para hacer la pavlova, que es un casquete, les vuelvo a repetir, es un casquete seco de merengue donde después va a contener el relleno que uno le quiera poner. Básicamente lo vamos a poner en una manga y vamos a hacer canastitos. Ahí, con Claro. algo de borde. Queda súper firme, ¿eh? ¿De Algo- veras? No, yo Eso iba a estoy decir. anonadada con el merengue que se arma con el agua de los garbanzos. Es no doy interesante, crédito. ¿no? Es interesante, la verdad. es ¿Cómo interesante. tiene un nombre? ¿Cómo que dijiste que se llama? Aquafaba. Aquafaba. ¿Dónde podemos conseguir el libro? El libro, bueno, en todas las librerías lo pueden conseguir. Me lo pueden pedir a mí también. Por las redes. Por las redes. Torúa. Yoruba Cocina. En Instagram, TikTok. Eso es en todos lados. importante. Aparte de con sus miles de seguidores en redes. Impresionante ¿eh? eso de las redes. Es ¿Te increíble. imaginabas llegar a tanto, Gabo? ¿A tanta gente? Y bueno, y si lo empecé a hacer es porque me lo imaginaba. Claro. Bien, qué buena O lo queríamos. respuesta.
Claro. Cariño. No, Sí. porque una vez puede empezar a probar algo y le va funcionando y se va descubriendo en esa faceta también. Puede ser. Yo lo que fui haciendo es lo que me gustaba. O Mirá sea, lo que te traje. Que si era... Opa. Que si había éxito, contaba con había la éxito. Y si sucia. no, el éxito, el simple éxito de hacer algo que te gusta y ta. Lo puedo hacer él y me lo rellena de... Lo podemos hacer con cuchara, pero bueno, ya tenemos la Obvio, manga ya sucia. que está la vamos a hacerlo. manga. Ah, voy, la pasión por la cocina, ¿dónde nace? Pa, viene de toda la vida, Petru, porque mira, con 15 años yo estoy con mi compañera de los 15 años, con mi esposa. ¿En serio? Sí. Ay, qué lindo. Sí, de los 15 años estamos juntos. Eso. Entonces, nosotros de los 15 Para años... mí es inimaginable. Es inimaginable. Para Es cualquiera. raro, ¿no? No, Es raro. no, son, En los Bueno, tiempos que evidentemente corren funciona. es muy difícil. Claro, Son a de nuestra Discovery- edad, Gabo. son de Discovery Channel, un No. caso para estudio. Felicitaciones a los dos. Bueno, muchas gracias. Mirá eso. A los Mirá tres. eso. Qué Porque son una lindo. familia. Somos una familia. Somos Son una tres. Y familia. pibes Y bueno, ahí. sí, hay uno, hay un pichón. Para te lavo la frutilla. Sí, porfa. Y bueno, les estaba diciendo que... Se lava la frutilla. ¿No te das cuenta que todo esto que Me está lavo haciendo? la frutilla que voy a probar ahora. Y ahí empieza el amor por la cocina. Ahí empieza, para estar más tiempo juntos, nos metemos en un curso de panadería y bueno, ahí descubrimos que nos encantaba. Y después tuvimos un montón de emprendimientos juntos, vendíamos bueno. desde panes a... Bueno, estas burgers son muy emprendedoras, ¿eh? Mirá. Las haces obviamente no de lata, las haces desde el garbanzo, ¿no? Para que rinde, para que sea económicamente más rentable. Acá vamos a armar las hamburguesitas. Que Yo voy tú- decorando la copa, Ahí ¿te va, parece? Ahí va, dame una manito ahí. Acá le podemos poner mayonesa, ketchup. Estamos armando algo muy clásico, pero solamente a modo de mostrar Ahí va. cómo quedan estas hamburguesitas. Que Permiso, ¿eh? deben quedar así, doraditas, ¿eh? Vos dale con fe. Dora- Yo siempre voy por lo alternativo. Uy, Claro, vos pensé dale que con- era más durito. No, el merengue queda, este. bueno, queda como un merengue ¿Te parece? francés. Claro, si le doy la entraste a la- receta, Claro, mientras pensé- armás la- Me parece Como las galletitas. más las hamburguesas. perfecto, me parece. ¿Vos sabés que Maggie agarró la manga hace días en este programa y ahora no suelta la manga? chota. Me encanta. Es una cosa de loco. Quiero aprender cocina ahora, chiquilines. Está de más la cocina. ¿no? Está de más. Está de más. Es un espacio de creatividad Masterchef, absoluta. Sí. famosos, Sí, celebrities, Y vas a y estar en el Maggie. Masterchef. ¿Eh? Gabo, voy a Bueno, dar la Maggie, para un receta. poco, Perfecto. Maggie. Ya están prontas, Ya están prontas mire. las hamburguesitas. Era amistoso, Maggie. Ahí va. Gabo, ¿está mal lo que hice? Para Mirá, nada. Poné Espectacular. la frutillita de la la frutilla de la torta. Pero así no, Eliana. Che, qué Me rico. puse la frutilla al Espere. revés. Una cosa, esto, yo ya lo dije en el bloque anterior, pero esto va a horno. Horno cuánto? 2 horas más o menos, muy bajito el horno, porque si no se doran, se queman mal. Claro. Así que es un horno de entre 90 a 100 grados, tiene que ser, y va esto Al simplemente mínimo. cuidarlo. Y queda Bien. tipo Sí. canastita. Queda crocante, eso ahora cuando lo cortemos es crocante. Tal Vamos cual a el merengue seco que conseguimos Probalo, en Eli. cualquier panadería. Dale. Pará, ¿las hamburguesas Tuyo. ya están listas? Las hamburguesitas ya están listas. Miren, vamos, probá, la abro así Eli, en vos. medio para que vean que lo Haceme la crocante... bandera de- Ah, bueno, así no no le escucharon ustedes. interfiere. Yo escuché. Tengo acá. Sí. Aplauso, ¿me lleve eso? Yo me quedo con la copa. No, no saben lo que Eli es con la pavlova. Es rico. No, yo pensaba que tenía gusto a garbanzo, A ver. nada, cero. Nada, cero, sí. No, es Cero. increíble. Muy bueno. Creo que Me todos encantó. esta noche vamos a probar a hacer vamos a merengue de Van a tener una garbanzo. lata de garbanzos. Sí, yo tengo en casa aparte. A ver, Es esa. Voy con la receta, gurisa. Dale. vamos a compartir la receta. Amigos, la receta de Gabo. Burger y milanesas de legumbres. 2 latas de legumbres o 2 latas de legumbres cocidas, media cebolla, medio morrón, media zanahoria. Opcional, media berenjena. 6 cucharadas de avena instantánea, condimentos a su gusto. Opción milanesa, 3 cucharadas de harina de garbanzos, 1 taza de agua, pan rallado, la cantidad necesaria. Pavlova hecha con merengue de aquafaba. 200 gramos de agua de aquafaba, o sea, de garbanzos, 200 gramos de azúcar y 10 mililitros de vinagre blanco. Ya está. Muchas gracias, Gabo. Muchas Te gracias a pasaste. ustedes por la invitación.
invitación. Me Al encantó, contrario. me Un encantó. honor Tremenda cocinar después de propuesta. Anita. Para mí es sueño, ¿eh? Bueno, Sueño. manda un Me beso a encantó tu la señora. propuesta Muchas económica gracias. y además súper fácil de hacer, para toda la familia. Me alegra que les haya gustado. Bienvenido siempre. Y bueno, el libro ya lo tienen acá. La receta esta, ¿están en el libro? Está todo, está todo. Menos Está, la copa de en el mayo, libro, está todo. en el libro tiene todo. El libro es un popurrí. Yo armé un paquete de lo que creo que cualquier persona necesita realmente tener, así que va a tener todos los principales postres, todo lo principal para resolver, por ejemplo, desayunos, merienda, todo lo que son panes, todas las masas salvadoras, integrales para pizza, para hamburguesa, para focaccia, todo tipo de... Después, comidas con carnes, comidas con pollo, comida con pescado. Buenísimo. Y tiene Completo. muchos sustitutos veganos, que ahí van a encontrar, por ejemplo, lo del merengue de aquafaba. Y si no, en Yoruba-cocina y ahí tienen todo. Siempre Muchas publicando gracias. recetas. Muchas gracias. Y Gabo. ahora, conversaciones conscientes, nos vamos con Maggie y nuestras invitadas como todas las semanas.